да я думаю. Ушел выдердай. Ұтпағаным ай сымалық. Иса, жеке-кек ұтқары түрген ұтпағаным ұйын әлешенесің бі? Шенімен бойын жарта ұлын жаңа емес ұрпатсан соға көрмілдірім. Омин. Омин. Самашая, Кудайда Нолу, Джана Сендеке, Чебут Харчук, Гене Шересмин. Шенимин Гойча, Атаул, Джана Иху, Сурман Тасура, Чебудрин. Омин. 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 Бізден ол ой құлай дегір өз саға чың дүрі өзді бір асыға айтау, сен ұйығыс мұң даңқталсын, үші бір тұғандар үштін ғадасы қаулалып өзін даңқтал жана, өмірін дайына шайматан көртеңір. Омин! Омин!